Si alguna vez te has despertado con la mandíbula apretada pero todavía te preguntas por qué, vamos a hablar del bruxismo. El bruxismo ocurre cuando rechinas o aprietas los dientes, a menudo sin siquiera darte cuenta. Puede pasar mientras estás despierto o dormido. El estrés, la ansiedad o incluso una mordida anormal pueden ser los culpables. Con el tiempo, puede desgastar tus dientes y causar dolor de mandíbula o dolores de cabeza. Pero no te preocupes. Hay tratamientos como protectores bucales, manejo del estrés e incluso fisioterapia. Saberlo es la mitad de la batalla. Ahora ya sabes del bruxismo.